hai kok to mau ka sai phai ka Tipra hastini opposition party leader Jitendra Chaudhury ni Facebook page o kaisa one notice or one in new portal nei sija kok thaino belai kheno kha na silemani hai ke belai kheno kha hamya unjangnai kokno nugui belai kheno obonotiyei tapok belai kheno kha hamya unglajak sini Tipra hastini Tipra Motha khlainai MTC MLA hai ke Tipra Motha no Hamjaknai lokorok aboni bagai belai kheno tapok lokorok ni thani sumung hai ke kha hamya ungmung tamni bagai oba hai ke one notice all one in you portal nei senanangka aboni meaning tamo ungma kalai kha hanai lai thangnai 4 November 2025 on ro saimana New Delhi wo kaisa press conference khlaiei sini notice ni arong rong kaisa party sonjajana na tei kaisa saklaimani one notice nei kaisa mong party khlaimani a one notice ni mong no bahai ke one notice all one in new portal ni Facebook page o obai ke sinani nangkha nei belai khono tabuti prahastini Tipra Motha khlainai ro belai khono kha dumung hai ke kha hame anglai jago borok tabok norong nai nai di sini mampli wo